mademoiselle les frères Café Barbare, bien sûr. Ah ouais, Ah ouais. Alors, c'est pas rentrer dans la tonalité poétique qui vous vient de nous la donner. notre cher Un micro. Ah oui, d'accord. Bon, eh bien, rêvons. Rêvons romantiques. Nous n'irons plus au bois, car la parque a coupé le ruban de ta vie à la fin de l'été. Dans les chemins peuplés de mille souvenirs où j'aime et je déteste à la fois revenir, ma belle, mon Zéphyr, ma colombe des bois, pourquoi ne viens-tu plus marcher auprès de moi? Les fleurs dans le sous-bois où nous faisions la fête, me voyant passer seul, semblent courber la tête. Le peuple ailé soudain réfrène son babil, et le murmure du ruisseau se fait subtil, cependant que devant le vieux kiosque à musique, les barques dansent d'une valse mélancolique, et que, non loin de là, les cygnes et canards vers mon offre de pain n'ont pas même un regard. Tout me semble chagrin, et tout me semble peine, puisque tu es parti si loin, ma tendre reine, et mon solde de vie n'est plus qu'un lourd fardeau. Je reste bien trop tard. Tu es parti trop tôt, et mon cœur malheureux que la douleur oppresse voudrait, au fond du lac, emporter sa détresse. C'était... Bien sûr, c'était un rêve et c'était un cauchemar. Alors, par le petit chemin sans bruit, je m'avançais. Assis sur le rocher, un homme méditait. Dans le jour finissant, il parlait à l'absente. Tout en lui témoignait une douleur poignante. Une larme parfois perlait de ses yeux clos. Sur sa bouche, en passant, le vent cueillait des mots. Voici les vers épars que j'en ai retenus. Mon or était dans tes cheveux, dans tes yeux était ma lumière, et je n'ai plus que mes prières pour dire mon chagrin à Dieu. Il n'a pas voulu que je parte. Te suivre était mon seul désir. À la force de mes soupirs, je voudrais que les eaux s'écartent et que, t'arrachant à la mort, elle te rende vie et souffle. Il clamait sa douleur à toute la nature et prenait à témoin le vent, le ciel et l'eau. Ses yeux se sont fermés aux rayons du soleil. Sa bouche est à jamais close sur le silence. Les jours sont revenus vides de chants d'oiseaux. Les grenouilles ne sautent plus dans les roseaux. Et dans le fond du lac qui retient mon amante, les étoiles se sont cachées et se lamentent, tristes de ne pouvoir plus rien pour la veiller. Le vent murmure ma tristesse entre les branches. Les feuilles en tremblant répètent qu'elle est morte et demandent aux œufs du lac qu'elle m'emporte. Je suis là sur la rive, atterrée de douleur. Dans ma poitrine, cette pierre, c'est mon cœur, si lourd, si douloureux qu'il va cesser de battre. La nuit était venue, complète maintenant. Un ciel paré de deuil, une nuit sans étoiles. Mais dans l'air fraîchissant, un vol de lucioles semblait les remplacer. Et l'amant douloureux, terrassé de chagrin, a laissé le sommeil étendre sur son front le voile de l'oubli. Les grands tourments. Merci. C'est de qui? Qu'il est beau le chagrin dont on fait un poème quand c'est avec son sang que l'on écrit « Je t'aime ».
Les larmes étouffées qu'on cache au fond de soi rongent l'âme dolente et mènent au trépas. Lorsque vous n'êtes plus, ceux qui peuvent vous lire s'exaltent en lisant le fruit de vos délires, rêvent d'un tel amour qui irradie le cœur et en goûte l'ivresse autant que la fureur. Ils soupirent souvent tout au long de la page et reprochent au ciel que leur amour trop sage n'ait pas, pour eux aussi, élevé la passion au paroxysme fou de la malédiction. Poètes qui souffraient, c'est aussi pour les autres. Ils se font un festin du chagrin qui fut vôtre, et peut-être qu'un soir, subissant un transfert, ils se prendront pour vous, en déclamant vos vers dans un jardin public à quelque jouvencelle qui les croira naïvement écrit pour elle. Et, poète défunt, vous verrez dans la nuit l'illusion du bonheur dans leurs yeux éblouis. Qu'importe donc pour qui vous écrivez je t'aime, souffrez, consumez-vous, mais faites des poèmes sur l'amour dévorant qui vous a envahi. Pour certains, votre sort semble digne d'envie. Ginevra. Voilà. Merci, un grand applaudissement.